de Sin Bandera, bueno, la toqué con un poquito de variaciones, porque luego me, como que YouTube, me mete derechos de autor y pues no sé por qué. Pero bueno, aquí la toqué con varias variaciones. Así que pues, ya cuando la toque bien, así, cuando aparezcan las notas y todo eso, ya la voy a tocar normal. Pero no sé por qué me mete los de los derechos de autor, ¿ok? Bueno, vamos a comenzar con la introducción, que va a ser la siguiente. Ya saben, van a ir apareciendo las notas en pantalla y pues vamos a comenzar. Bien, esa sería la introducción y nos vamos al verso. Recoro. Vives aquí, verso vamos a llevar los siguientes acordes, que va a ser un do menor y vamos a llevar un re sostenido mayor, y así nos vamos a estar: do menor, re sostenido mayor, ok. En el do menor, para que se oiga un poquito más relleno, pues hay que, vamos a añadirle la tecla de la sostenido, ok. Entonces quedaría así, para que se oiga un efectito más así, más parecido, ¿ok? Entonces quedaría así. ¿Ok? Ahora, en el precoro vamos a entrar de esta manera. Vives aquí. ¿Ok? Estamos tocando lo que viene siendo sol, pero vamos a tocarlo armónicamente. Vamos a estar. ¿Okay? Vives aquí y la mano izquierda va a estar tocando sol. Entonces, cuando estamos vives aquí, vamos a tocar do menor. Iluminándome. Aquí es la sostenido mayor, pero vamos a tocar re. Subimos a re sostenido mayor. Después, este acorde que no sé cuál es. Por vivir. Y tocamos estas dos, este acorde también. Entonces, entramos al coro. Siempre puedo escuchar tu voz hablándome de aquí, aquí, murmurando dentro de mí, diciendo la, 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 la.
ti, aunque tú no estés aquí. Ok, ahí, bueno, en el coro vamos a entrar con un remate que va a ser este. Va a ser un fa mayor invertido con bajo en la, y entramos con la sostenido mayor. Después bajamos otra vez a fa mayor con bajo en la, y aquí hacemos lo siguiente: el bajo lo pasamos a re, seguimos manteniendo el fa mayor, y ahora sí quedaría así. Entonces después nos pasamos a sol menor. Ok, sol menor. Después a fa menor. Rematamos con la sostenido mayor. Re sostenido mayor. Aquí. La mayor con bajo en re. Do menor. Aquí. Y después murmurando. Ahí murmurando, vamos a tocar fa mayor. Pasamos el fa mayor a la como remate y volvemos a hacer lo mismo. Dentro de mí. Hacemos lo siguiente, tocamos el la mayor, la sostenido mayor con bajo ahora en fa, ¿ok? Aquí, y volvemos a repetir la introducción. ¿Okay? Es una parte, ¿ok? Ahora me voy a pasar a la parte donde empieza un solo de guitarra. Aunque tú estés... aquí. Dentro de mí. Y vuelve a repetir. Entramos al coro otra vez, ¿ok? En esa parte de la guitarra vamos a comenzar rematando. A ver cómo. Okay. Entramos de la siguiente manera. Estamos en el coro y terminamos murmurando. Y después rematamos a... ya lo habíamos hecho. Y empezamos aquí. Re sostenido menor. La sostenido mayor con bajo en re. Do menor, la sostenido mayor, el bajo lo pasamos a re y nos pasamos a fa sostenido mayor. Después do sostenido mayor, bajamos a do menor y regresamos a fa mayor, ¿ok? Ahí entramos otra vez al coro. Dentro de mí siempre puedo escuchar tu voz hablando aquí, aquí. Aquí, aquí.
y terminamos en la sostenido mayor. Y bueno, espero que les haya ayudado este tutorial y nos vemos hasta el próximo video.